Ma thiec jɛn bä kɔn thöp kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ɛ ka̱n ben kä nyɛ ruɔ̱n waaŋ. Palɛ ji̱thkun piny kɛ liɛŋdɛ. Bɛ ce̱tkɛ kɛ tuar mi la kɛt kɛ wut mi la cɔal kɛ Gɔrɔdɛn Kɔaŋ Duɔth cɛ tuar kɛt inɛ ɛn kuɔt. Ci ciɛ wi̱i̱ nyaatdä yɛ te mi ci liŋ cärɛ jɔw ŋa cärɛ jɔw ji̱n Nathɛr. Jɔw mi ciw ciw mi cär kɛ ka̱a̱ŋ polith. Ëë ji̱ Nathɛr jäl kɛ kɛɛl ci nɛy ti ca ŋiɛc tiam kɛ na ni kui̱ rul. Mun lat jɔt cɛ lac kä nyan ni nyin yär nyɛ wäär ban jal pay duɔ̱ɔ̱r. Ɣän ni tɛth ɛ piny dhɔr mi la cɔal kɛ Maluth ɛ ɣän ni kua̱ wä kui̱c ɛ mi jac pa lo̱c ji̱. Ca ŋä wä ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ ja̱a̱ŋ doŋ jɔl. Ca ŋä jiök i̱ ci bä rɔɔn bä lɔ ɛ cu ni yiɛɛn käp ni ker cuɔ̱ŋ. Cä kɛ jiök i̱ ɛŋu ja̱a̱ŋ doŋ jɔl kä ɣän. Ca ŋä joc rathɛ ɛ bɛ liŋ mia̱ ci lɔ tuɔɔk jɔɔduni ɛŋu ci lɔ tuɔɔkä. A wa tëëkɛ nyaŋ mɔ tɔ̱c mi ca liɛl nyiman lɔ yɔ̱a̱c raar kä Nathɛr. Nyaŋ ɛmɔ tämɛn ca liɛl a tar a wa ca guɔ̱p mi tɔ̱c ca jɛ ka̱m raar jɔɔtdɛ ca guɔ̱p ca liɛl a yuɔr yiëër. A nyaŋ ɛmɔ dära jɛn nyaŋ bar rɔ kɛ jɛ mɛ cɛ cua mac i̱ cɛ lac kä nyan ni nyin yäl nyɛ wäär ban jal pac duɔ̱r ka̱mɛ ɣä talapon. Cua ŋä ka̱m talapon mɛn ɛ ɣän ɛ luakä rɛy kuac luaak thuɔ̱ɔ̱t cua jiök ni ɣä nyaŋ ɛ ca yuɔc raar. An te mɛn ca cɔl i̱ nɛy ti la cual kiɛ ciɛn cany bia naŋ ɛ nyaŋdun ɛ nyaŋ ɛmɛ ɛ nyaŋ ëëdan ëë ca jɔkdɛ yi̱r kɛ mi tɔc ca liɛl ɛ yuɔc raar kä kuac luaak thuɔ̱ɔ̱t thok waath car. Amina thok waath wäär kɛnɛ thok waath nyɛ car. Ci nɛɛrɛ wä kɔnɛ puɔ̱ny nyaŋ. Mëë luŋ nyɛ nɛy kɛ ma buuth theny ami dee cuet i̱ gueer rol cɛ wä cɛ mac cɛ lac kɛ nyan i̱ nyɛn yär nyɛ wäär pal. Ci doŋ jɔl i̱ jiök i̱ ca nyaŋ mi tɔc liɛl nyi ma lɔ yɔc raar. Thok waath nyɛ car kɛnɛ thok waath wäär. An te mɛn ja taar dɔkä dɔn tɔn kuac luath thuat cɛ wek a jɛ nɔn. Ciɛn ca bia naŋ a nyaŋdun nyaŋ i̱ cia päl dɔk ni kɛ päth dhaŋ rɛw. Päth dhaŋ rɛw ta̱a̱ dɛy doŋ jɔl a thɔŋ ɛmɔ cia nyaŋ päl dɔkni. Aa dɔ̱ŋni ɛ kɛn ni kuac luaal thua̱a̱ni ɛ wec dɔ̱ŋni. Kuac luaal thua̱a̱n ɛ rɛk pur buɔ̱m. Kuäärani kɛ duul ɛ ŋa gi̱i̱r ɛ ŋa guäär ɛmɔ. Ɣän ja̱a̱ran kɔn ɛ dhɔt. Cakɔ gua̱a̱c kɔn ɛ dɔk i̱ cakɔ gua̱a̱c kɔn ɛ Riɛk Macar. Dɔkni Riɛk Macar cia bikɛn bia tuan ni raar ni yiër mi la cual kɛ kä dɔk gɛl baar. Cia pi̱w bi nɛn dɔkni Riɛk Macar. Motherfucker. Aa. Nathɛr ɛ yɛn ɛ a dɔk al bar la yɛn ɛ cam ni kɔ lɔani jɔɔdɛ. Ki yɛn ɛ yual ɛ kuac luath thuɔ̱ɔ̱t. Lac kɛ nyan. Gari ci dhol ɛ jal, ci dhol ɛ jal ɛ kap cuɔ̱ŋ ɛ ɣän ɛ rath ɛ ɣän ɛ kua wee kui̱c ɛmi. Ya ŋa wa kap cuɔ̱ŋ ɛ nɛy la cual kɛ doŋ jɔl i̱ bɛ guic mi diet mi a ci lɔ tuɔɔkni. Ca nyaŋ mi tɔc liɛl gua̱l lɔ yuɔra. Ca nyaŋ mi tɔc ca liɛl gua̱l lɔ yuɔra. Thok wath jɛ car kɛnɛ thok wath wäär. Kɛnɛ dhɔr nan la cɔal kɛ i̱ wun bar kɔw. A tämɛnɛ ca guɔp dɛ ca guɔp ɔn tɔc ca liɛl a jiaŋ raar ya liɛl a jiaŋ raar ya liɛl a jiaŋ raar. A lam ni biɛl ciɛ ca nyɛ kuac. Ɛŋɔ ɛŋɔ mɛn silver nan ca jiɔŋ ni ciɛ ca nyɛ bia. Bia kɛ bia naŋ a nyaŋdun. Dee yɛn nyaŋ päl dɔk ni kɛ run, dee yɛn nyaŋ päl dɔk ni kɛ päth dhar. What wrong with you people? Kuac luaal thuan a rɛk kuɔr buɔp. A kɛ nɔŋ yɛ, a kɛ nɔŋ yɛ a dɔk al bar a kuac luaal thuan. Dɔk ni Riɛk Macar ji̱ lɛr a yɛn nɔŋ yɛ a dɔk al bar. Ɛlɛ yɛn a cam ni kɛ luaal ni jɔɔdɛ. What wrong with you people? Ɛlɛ kɛ nyɛr kuat ma kuëk ni mi kɛ tɔŋ ilɛm. A tämɛ bä jal a kun lo̱ŋ ɔ kuany kuany. Cua jal a liɛp liɛp. Cua kɛ kun guek kɔn gam jarik. Cua kɛ ɣɔk tuɔl yiëër cu nɛy kɛ nɛn dhɔr ciɛ lɛŋ. Yɛn nɛy ɣɔk matkun maac. Yɛn nɛy ku biɛt kä nyal kɛ ɣɔk ti wa kual kiir. Mɛ yɛ wä wa jaarɛ kɔ ku kuac luath thuɔ̱ɔ̱r in a jɛl thi̱n kɛ tak in a jɛl thi̱n a ŋɔm ŋɔm in a jɛl thi̱n a kuac luath thuɔ̱ɔ̱r a rɛk pur buɔp a ciɛ rɛk dɔkni ciɛ rɛk Riɛk Macar kuac luath thuɔ̱ɔ̱r a rɛk pur buɔp. Aa. Mɛn ci ko talapon wakɛ ka̱n ka ɛ ɣän kua ɛ ɣän kua luɔk thia̱a̱c ni kua yɛ nyuɔ̱ŋ kua yɛ lath jɔɔr ɛ rathä. Ko mi ya kuac luath thuɔ̱ɔ̱r mi ya lɔ jɔɔr raar a dɔŋ ni ca thuɔk. That's a done deal. Ba jiök ni ɣä dɔŋ jɔl lɔ luny ni jɔk yu math a thak. Luny ni jɔk yu ci bä rɔn bäl bä liŋ mi a ci tuɔɔk ɛ talapon i̱. Ca nyaŋ mi tɔc liɛl gua̱l lɔ yɔc raar kɛ wath nyɛ caar kɛnɛ wath wäär. A tiet a i̱ duɔ̱ɔ̱r bi thar a lɔ kɔn thiec ɛ gua̱th. Cua lɔk ni talapon ma wa ya wa yuat ca wa a ci bä rɔ luny ni jɔk. Ji̱n a nikɛ ya wee ɣän nɛ kä ma luth a luny ni jɔk a yee. A nyaŋ mi tɔc liɛl gua̱l lɔ juɔc rath thok wath nyɛ car. A guɔbɛl tɔc dan min nyɛ wä guɔt a kam raar a yuɔr ka tuac a guɔp ciɛn ca nyɔk a läthin a ciɛn ca yiëë biak a bia naŋ a nyaŋdun a yom math a thak. Di yɛn nyaŋ päl dɔk ni Riɛk Macar ɛ kɛn ni kuac luɔth thuɔ̱ɔ̱ni a dɔk ɛl baar ɛ la kɛn ɛ cam ni kɔlɔaani jɔɔdɛ ɛ rɛk pur buɔk ciɛ rɛk Riɛk Macar. Cɛ lac kä nyan di nyin yɔ̱ɔ̱ny ɛ wäär ban jal pac duɔ̱ɔ̱r. Lo̱k ɛ thia̱a̱cdä ja̱ jɔɔdɛ, I am coming home. I am coming home. Kɛ ɣöö dɔ̱ra da̱ŋ diɛl. Mi ya Wulaŋ joc ɛ lɛr ca mi la cual kɛ lɔŋ ɛ cuk joc ɛ lɛr. Kä dee kuac luɔl thual ɛ bä joc ɛ lɛr. Cɛ kua̱r rɛk pur buɔ̱p ɛ puc. Cɛ kua̱r rɛk pur buɔ̱p ɛ la thuɔ̱k ciɛ rɛk. Wur yɛ mi la cual kɛ Riɛk Macar. Wä kuac luɔl thual ɛ rɛk pur buɔ̱p. Wä kuac luɔl thual. Ci nyal wee nyaadɛ yɛ. Ɛ tëë mi cɛ liŋ ɛ yɛ rɛ jɔw ŋa. A wa cɔrɛ kɛ jɔw ji̱ nathɛ. Nyaadɛ bini. Jɔw mi ciɛw ciɛw mi cɛt kɛ ka̱a̱ŋ polith. Ai, ai. Ëë ji̱ Nathɛr jäl kɛ kɛɛl kɛ nɛy ti ca ŋiɛc. Tiam kä naath ni kui̱ rööl muul lat jɔr. Ëë ji̱n yɔr jɛ wäär ban jal pac duɔ̱ɔ̱r. Ɔ mi ca ji̱ lär ɛ ku juɔc raar ɛn walɛ ɛ ji̱ kuany lɔɔl thuɔ̱ɔ̱n ɛ ya biɛl mi tɔl liɛl nyiman ka̱m raar. Ya la̱th ni biɛl mi nyaŋ jɔɔtdɛ kä jiök ɛ ciɛ ca nyɛ biɛl luɔr ɛ do̱ŋdun yom math ɛ thakä. Ca thuɔ̱k. Mi wäkɛ wä ŋa̱r run gɛnɛ nɛy la cual kɛ ji̱ Wulaŋ ka̱a̱t ti mi därɛ pa̱th cakɛ joc raar. Ɣä bakɛ nyɔk ɛ joc raar ɛ mac wut. Ɣä bakɛ nyɔk ɛ joc raar ɛ lɔŋ ɛ cuk. Bakɛ nyɔk ɛ kuuth kɛ nɛ Riɛk Macar lɛ lac kɛ nyath. Ti kɛ kɛn go̱o̱r mi lac kɛ thoŋ na kɛ thoŋ nɛ naath. I̱ ja̱lä ca ma ka̱a̱l ɛ ja̱lä tämɛ pɛny. Cɛ mi la cual kɛ pal loc kɛ nɛ raŋ kɛ rɛ bɛk a wä nhiam a thɔŋ a cɛ bi la cɔp kɛ ɣöö. Mi yɛ lɔ mi ka̱n i̱ cɔal jɔk thiaŋ a dɔ̱ŋ jɔl dee ay ti dee ti jäl dee wä liŋ ni a thɔŋ a min. Wä kuac lual thuɔ̱ɔ̱r a dee kuot. Ɛ la nyal puɔl a gac jiök i̱ jiɛk gac jiök mi ya nɔŋ kath kaath. Thilɛ ciöt dɔk miak a kuac lual thuɔ̱ɔ̱r. Thilɛ ciöt Riɛk Macar miak a kuac lual thuɔ̱ɔ̱r. Te ni ciöt gac jiök i̱ thi̱n. Thuɔ̱bat i̱ thuɔ̱bat a dhɔra. I̱ thuɔ̱bat a cia guic thuɔ̱bat a ma cia guic a mi yel a thuɔ̱bat. Gɛrɛ ku la mi tɔ̱ɔ̱c di tëëkɛ mi tɔ̱ɔ̱c mi la mac kɛɛl kɛnɛ mi yel. Wa. Aŋa lɛr yam tëëkɛ mi tɔ̱ɔ̱c kɛnɛ mi yel ti la mac kɛɛl a ba rɔ̱diɛ rɔk dɛ nɛ gɛr a ya dɛ tuɔɔk ɛ. Dee ta̱a̱dɛ ce̱tkɛ keeth ya̱a̱ŋ kɛnɛ keeth yumɛn dee ya lath gua̱a̱k kɛɛl a jɛn. Kɛ ɣöö keeth ya̱a̱ŋ kɛnɛ keeth yumɛn mi ya ɣä mat gua̱a̱k kɛɛl a mi yɛ wä ŋop bikɛ ka lath mi därɛ päk ci bia mat mɛɛn kɛ jɛn that day mi tɔ̱ɔ̱c kɛnɛ mi yel ya ɣä mat kɛ. Ba ram kɛl liɛl nyiman kɔn nyuɔth mi ce̱t kɛ nyɛr pua̱t ma kuëë kɛnɛ mi ŋa̱t kɛ tɔ̱ŋ yɛ liɛm. Ba ram kɛl kɔn nyuɔth mi ce̱t kɛ nyɛr pua̱t ma kuëë ral kuɛ̈t kɛnɛ ral kilɛ thoŋ ɛ dit. Absolutely man a thara mi puɔ̱t det kɛ lac kä nyan di nyin yɔr nyɛ wäär ban jal pac duɔ̱ɔ̱r i̱ cä ta̱a̱dɛ kɛ mi ŋa̱t kɛ tɔ̱ŋ yɛ liɛm. Lac ɛ lac lac jɛn thuɔ̱k thuɔ̱k ɛ la liŋɛ to̱o̱k mi la cual kɛ lac ɛ lac a cia a. Kä luath thua̱a̱n a riɛk kuɔr buɔ̱p thaŋ cɛ bɛr mac dhɔɔl. Ɛ jiɛn ɛn go̱o̱rä ɛ tämɛ bä ben tɔ̱ɔ̱c yɔɔk kä mi la cual kɛ do̱lip bä ben niɛn thi̱n ɛ yɛn bä mat bi lɔ tuɔɔk kä muɔl kä mɔ kä Nathɛr kɛnɛ kä ŋa̱t kä Wulaŋ kɛnɛ lɛr dɔ̱ŋ dee la bä tɔ̱ɔ̱c kä näk diaar a little bit ɛ yɛn bi puɔɔr ka̱n wä gat rɔ kur jiath ɛ ka̱n ɛ ni baŋ bä liɛp ɛn gua̱n dɔ̱ŋ tiet ɛmɛ. Shit, what wrong with these people? Tëë kɛ kɛn i̱ go̱o̱r bi la ni kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ ɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n gua̱a̱ŋ ɛmɔ ni nɔnɔ i̱ congratulation. Ɛn ci dho̱l ɛ jiök mëë ni̱n ɛ tëë kɔn mëë ba ŋa̱r Mayɔam kɛnɛ ŋa̱r Nathɛr ku la ka̱p cuɔ̱ŋ. Ci dho̱l ɛ jiök i̱ ba kɛ joc kɛn ji̱ Mayɔam. Cä jiök ma ka̱n a kua tɔ̱ɔ̱c kɛ do̱lip, cua tɔ̱ɔ̱c kɛ do̱lip. Ɛ yɛn mëë ya lar i̱ ci ŋa̱r jiääk cua wä ɛ ɣän i̱ kac ɛ raar cua. Ca wä yɛ ŋa̱r jiääk ŋa̱r tɛmɛ ci lɔ tuɔɔk thi̱n ɛ ŋu ɛ tëëkɛ cuär mi ci lɔ ben rɛy ŋa̱r ri̱i̱r ɛ ŋa̱r ɛ tämɛ. Ci na piɛm ca ŋa̱r nyɔk ɛ kɛp cuɔ̱ŋ cä wä ɣɔɔ. Cä nɛ kɛ nyar pua̱t ma kuëë kɛ ni mi gat kɛ tɔŋ ji̱ liɛm. Ti kɛ kiɛn go̱o̱p bi la di kɛ thoŋ na kɛ thoŋ nɛ na ta̱a̱ŋ a pär mi̱th ɛ dhɔɔl. Ci dho̱l mi la cual kɛ ram kɛl cɛ ŋä pär mi̱th yɛ cɔk kɛ rɛ thɔya bɛ ya cɔk. Ɛ ŋä pär mi̱th ɛ ŋä jiök i̱ thil la ka̱n kuɔth, thil la ka̱n kuɔth. Mi tɔc kɛnɛ mi yiël ya ɣal liɛm kɛ kɛɛl. Ba gar kɛl liɛl nyiman kɔn buŋ buup kɛ. An te mɛnɛ ca nyaŋ mɔ tɔc a lat kɛnɛ ni kɛ thok ɛ ja̱a̱ŋ ni kɛn ja̱a̱ŋ doŋ jɔl. Yɛ raan dit ci bi rɔn ɛ nyaŋ mɔ tɔc ɛ ci lo̱o̱ ɛ ci bä paar ɛ ci laac. Nhialic ɛ ci dɔm nhial ɛ cikɛ riee ni tɔk. Ɛ mi tɔc ɛ mi yiël ɛ ci lac lɔ leec. Ɛ ci lac, ci lac, ci lac, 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 lac. Wath nyɛ ca̱r kɛnɛ wath wäär. Ɛ nyaŋ mi tɔc liɛl gua̱l ɔ yɔc raar ca tar rɛc ɛ jɛl ɛ jɛn tar ɛ yɛn ɛ guɛk mi ya kɛpɛ. Ɛmɛ la cɔal kɛ thatuut kɛnɛ go̱r. Mɔ ɣän ɛ päl ɛ nyin ɣä thilɛ ɣän nɛn ɛ nyaŋ ja liɛl nyiman tar ray ray. Mɔ kualɛ wee guɛc ɛ ɣän ya ta̱a̱dɛ kɛ riey, ya ta̱a̱dɛ kɛ kuŋɛk, ya ta̱a̱dɛ kɛ muul, ya ta̱a̱dɛ kɛ ŋut ɛ ya wee jɛn nyaŋ ɛ ca liɛl ɛ yɔc raar wath wäär. Ji̱n yɔr nyɔ wä. Nyin yäär nyɔ wuɔr ba jal pac duɔ̱ɔ̱r cä na rɔy a kath kath rɔl ka jiɔk. Kä in luaal thuɔ̱ɔ̱l rɔ pur buɔk a jɛn gua̱a̱p a lar yɛn ɛmɔ. Tɛn ci lɔcdä cɛ tɛth dhɔl, thank you very much. Ɛn kuany luaal thuɔ̱ɔ̱n ciɛ wec dɔkni. Ɛ kɛn dɔŋ yɛ a dɔk ɛl ba̱a̱r yɛn a da̱a̱n a la kɔn a cam ni kɔlɔ a ni thiɛn yom math a thak. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lar yɛ kɛ thoŋ na kɛ thoŋ na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ. Ni nɔnɔ mi kua ben kä nyɛ ruɔ̱n waaŋ ci ri kɛ dit ɛ cia liŋ ɔ kä dho̱l ɛ la cɔal kɛ Bulbul nya cuatdɛ. Puɔ̱nyä gat mi duŋ ti̱i̱t mi la cɔal kɛ Nyamal Cɔt Wuɔl. Nyamal Cɔt Wuɔl mɛn bä la̱th nhiamdu nya yɔw jɛnɛ. Nyamal ciöt gul a cät ɛ la thuɔ̱k Nyamal. Ciöt gul ka cät kɛ. A ciöt ɛ ca cɔl ji̱ mɔ Nyamalɛ Nyamal. Nyamal ci ciötdu cɛ ca̱a̱t. Ci ciötdu cɛ ca̱a̱t. Ci ciötdu kɛnɛ ti lätdi cikɛ ca̱a̱t nya yɔw. Ci ciötdu kɛnɛ ti lätdi Nyamal Cɔt Wuɔl cikɛ pa̱a̱r nyia. Nyamal ti lätdi thil ram lätkɛ kä South Sudan. Nyamal cɛ jɔɔc ɛ ɣöö cikɛ prove wrong. Kɔn gat di diaal tëë kɔn tëë ci rɔ yuɔr kɔn Riɛk Macar. Ɛ ci nɛ Riɛk Macar dhil guɛc kɛ riɛk ɛ ti tuɔɔk kä Jubɛ mɔ. Nyamal ɛ ci ru duɔth, ci ru duɔth dee wec. Ci ru duɔth kä Jubɛ. Lo̱ri tin lätdi lo̱ri kɛ lɔ lat kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ puc. Kä your experience. A wä mɛ jäl kɛ wut cua Riɛk Macar mɔ ciɛ lɔc ɛ kɔn lakin kɛ wä ci ciɛ mar ni Nuääri wä. A biɛt ɛ kɛ biɛt ɛ ɣän bä lɔ duɔth kɛɛl kɛ kumɛ. Nyamal ci lɔ duɔth ci kɔ prove wrong. Cakɔ mi pɛn raal ani kɛn a nyar puɔt ma kuëë cakɔ wä neni kä mi la cual kɛ Pagak. Cakɔ wä neni kä Riɛk Macar. Nyamali. But cän bi ruac kɛ kui̱dɛ bä ruac kɛ ben kɛ mi lätdi ji̱n Nyamali. Nyamal thilɛ jɛ kiɛ bä la̱r yɛ yɛn Nuääri diaal ɔ tɔ̱. Kiɛ yɛn Junubin diaal ɔ tɔ̱. Tɔ lät kɛl kɛ gat ala cual kɛ Nyamal Cɔt Wuɔlɔ. Thilɛ raan kä kɔn kiɛ kä yɛn diaal. Mi thop monthly salary dɛ kä mɛ jɛ can kä mɛ jɛ ga̱rɛni. Thilɛ jɛ, thilɛ jɛ. Mi kɔn i̱ go̱o̱r kɔn lɔ kä Jubɛ mɛ naan kiɛ kä Junub Sudan thilɛ jɛ. Ɛ Nyamal Cɔt Wuɔl. Nyamal Cɔt Wuɔl cɛ rɛy kalɛ cɛ nɛn. Gaat ti rɔmɛ cikɛ gaatkɛ gaat ti jɛn bädäk. Gaat ti jɛn bädäk Nyamal Cɔt Wuɔl Nuääri. A wun Nuääri dee kɔn gat ala cual kɛ Nyamal Cɔt Wuɔl ɛmɔ dee kɔn a tal dee kɔn a la tal luaac. Nyamal nyaadä, Nyamal gurä. Ci ciötdu ca̱a̱t kɛ ti lätdi. Derɛ ku la tal luaac mi di̱i̱t mi tɛy di Nyamal Cɔt Wuɔl. Ci kɔ prove wrong. A ɣöö guici jɛ puc a ɣöö mi la cual kɛ solidarity. Solidarity Nyamal. La bee lɔc ran ciɛ mi kuɔk kɛ ni jɛ ji̱ kɛ tit. Nya yɔw. Ciɛ mɔ ka̱n a kuɔk ji̱ mɔ Nyamal Cɔt Wuɔl. Ka̱n a kuɔk ji̱ luäk kä kɛ ŋa̱a̱r yan tɔ̱tɔ̱. Bee raar ni kä bottom of your heart. I̱ yɛ gaat a ti yɛ kä luäkä. La gaat ku wi̱i̱ a cam ni kuɛn a lath diɛn. Kuɛn a lath diɛn Nyamal Cɔt Wuɔl. Bi gaat rɛ̈ni diaal kä kɔn ti jɛn bädäk tɔrɔ mi bikɛ kɔn mi̱th. Kɛ your salary du. Nyamal Kuoth la raanɛ. Choose kɛ reason. La Kuoth raanɛ choose kɛ reason nya yɔw. Ca ji̱ cɔl, ca ji̱ cɔl Nyamal a muɔɔr. Kä ci Nyamal puɔ̱nydɛ cɛ mal kɛnɛ gɔɔy lɔaacdɛ. Cɛ ben piith kɛ Nyamal cɛ gaat ti kui̱c jɛ luɔt yɛn gua̱a̱th bä kɛ thi̱n ɔ ti ca näk ti ca manikiɛn kɛn gua̱nikiɛn. Cɛ kɛ bɛ luäk. Nyamal ci nɛy ti ŋuan naŋ raar during the war between the Nuer kɛnɛ government. Nyamal ci nɛy ti ŋuan cikɛ serve, ci nɛy ti ŋuan cikɛ ŋot kɛ lät. Nyaadä la thilɛ gua̱a̱th nyimaal la thilɛ gua̱a̱th mi la̱rä ji̱ te lɔaac kɛ jɛ. Amäni ɛn ɛn ci bɛ ruɔn mɛ ŋuɔ̱t ɛ kɔn Riɛk Macar mɛ ta̱a̱ kɛ jɛ ruɛydiɛ wä mɛ Nyamal Cɔt Wuɔl. Cä ji̱ kuɛth. Cä ji̱ kuɛth nya yɔw. Cä ji̱ kuɛth Nyamalɛ. Gat diaal a tɔ̱ cär ɛŋa ka̱n kuɛth ɔ, including the president. Kɛ ciöt wut kɛ mi la cual kɛ Riɛk Macar ko ɛ ɣän tëëk ɛ mi jäl kɛ Riɛk. In wi̱c thilɛ mi jäl kɛ Riɛk. Nyamalɛ. Nyamal Cɔt Wuɔl. Lɛ ɣän ɛ cäär ni ji̱ yɛn ɛ ciek dhuaara. Yɛn ɛ ciek dhuaara mia̱a̱t ti nɛy kɛɛl kɛ jɛn ni kä United States of America. Ciek mi la cual kɛ Nyabuɔm Ko̱rkɔŋ. Nya Gɛrɛnit. Man Nyaciaŋ. Man Padɔɔc. Man Sudan. Aa? La ɣän ɛ cäär ni ji̱ yɛn ɛ jɛ. Kɛ ɣöö thilɛ mi la ben jɛ piny kä cieŋ mi cɔal kɛ Nyabuɔm Ko̱rkɔŋ cɛ wut kɛ mi la cɔal kɛ Makal Jɔk Patɔɔc kä nɛy. Thilɛ mi la ben jɛ piny kä Nyabuɔm Ko̱rkɔŋ. Nyagärni thilɛ mi la ben jɛ piny. Ciek gän te lɔcdɛ kɛ ɣöö derɛ na lät ikä. A ɣöö cɛ kulɛ rɛk kɛ rɛw cɛ nyuɔ̱ɔ̱n ba̱ny tëëk a gaat nyaatdɛ te rɔmɛ. Kä lɛl puɔ̱nyɛ la tekɛ duaal. Cɛ dee go̱r dee rɔ̱n kɛ Jikäny community kiɛ Nuäär community kɛ ɣöö tin bä raar tuɔɔk Nyabuɔm Ko̱rkɔŋ ce̱tkɛ te lätdɛ tɔ Nyamal. Nyamal. Nyamalɛ Nyamal Cɔt Wuɔl. Kä jɛ mɛn dee la̱r ji̱. Yɛn mɛn Nuääri diaal a tɔ̱ tɔ̱ kä Jinub Sudan ɔ wuni duɔpɛ secret jäl kɛ gat mi la cɔal kɛ Mɛɛrɛ Ci Rɔm. Mɛɛrɛ Cu Rɔm. Kɛnɛ gat mi la cɔal kɛ Mɛɛrɛ Cɔt Wuɔl. Plus puɔ̱nydɛ ɛ Nyamal Cɔt Wuɔl. Secret ɛ jäl kɛ kä mɔ mɛ lät kɛn ŋuak diaal kɛ jɛ kɛ jɛn ta̱a̱ mɔ a mɔ kɛ ɣöö mi ci Nyamal nɛn. Bi Mɛɛrɛ Cu Rɔm bi jɛ nɛn. Kä mi ci Mɛɛrɛ Cɔt Wuɔl mi ciɛ nɛn. Bi Nyamal Cɔt bi jɛ nɛn. Secret ɛ jäl kɛ nyit da̱ŋ diɔ̱k ti. Ro̱l Jinub Sudan. Ɛŋu cia jɛ dɔp ɣɔn nyit Nuääri dɔpɛ jɛ. But ɣän bä concentrate ɛlɔ̱ŋ kä gat mi la cɔal kɛ Nyamal Cɔt Wuɔl. Nya jaak. Nya yɔw. Nyamɛ gɔaa. Nyamɛ buɔy lɔcdɛ pak. Nyamɛ thilɛ mi ben jɛ piny ciëndɛ. Nyamɛ thilɛ mi ben jɛ piny tetkädɛ. Ɛ jɛn mi kuël ɛ luäk gaarɛ ɛn ti jɛn bädäk. Could you imagine? Ɛŋa kä kɔn gaarɛ gaat ti jɛn bädäk. Ti moc Nyamal Cɔt Wuɔl kɛ kɛ kuɛn. Kä South Sudan right now. Gɔ̱rä gaat nɛɛni diaal. Cä dee name nikɛ. The plenty. Ka kä Uganda, ka kä Kenya, ka kä South Sudan. Moc Nyamal kɛ education. Solidarity la bi̱i̱di la Kuoth raan ɛ cakɛ jɛ. Kɛ ɣöö ŋäc Kuoth ɛ ram mɔ tëëkɛ lɔc. Ɛ jɛn ɛ kuay la jiök ɛ yɛn Nuääri gua̱a̱ wut ɛnɛ. Tiɛtnɛ ciöödi lɔ kɔn ka cɔl gaat kɔn. Ciöödi lɔ kɔn ka cɔl gaat kɔn tiɛtnɛ kɛ. A raan la gat a cɔɔl kɛ mi ŋäc jɛ puc ɛ ɣöö tëëkɛ reason kɛ ɣöö ciöt la wi̱i̱ a cätdɛ. A wa tëëkɛ wut mi ci gat cɔl i̱ Kuëël. Kuëël ɛ wa la wa wä ri̱i̱rɛ mëë cɛ ku di̱t. Kualɛ many tamni, kualɛ bɛl ɛ ciɛw ciɛw, kualɛ thiec yiaari, kualɛ mɛmɛ cɛ wä ɣɛn ɛ kɛ thiec inɔ. Ca kulɛ identify i̱ ciöt ɛ ca cɔl i̱ Kuëël ɛ i̱ a lac riɛm. Pur ɛ naan ɛ la cɔal kɛ pur mi ca gat cɔl kɛ jɛ. Tëëkɛ two type of pur. Ɛ pur puɔ̱r bɛɛl kiɛ ɛ pur ɛ tat kɛ ni raan piny mi ci li̱w kɛ jɛ. Tiɛtdɛ kɛ gɔaa. Ɛ pur ɛmɔ kɛ ɣöö luak kɛnɛ nyɛ luaak. Ɛ kɛ cuɔɔl ram cul ram ci li̱w ciöt ɛ tɔ̱ tiɛtnɛ kɛ. Tiɛtnɛ ciöt ti bɛc bɛc ti banɛ kɛ lamnɛ gaat ɛ cuatnɛ kɛ mi. Bi wä gɔaa kɛ jɛ kɛ ɣöö ciöt cätkɛ. Ciɛ mɛ ci ciöt ɛmɛ ca̱rtɛ kä gat mi tɔt mi la cɔal kɛ Nyamal Cɔt Wuɔl. Nyamalɛ, nya jaak, nya yɔw. Cɛ tëëkɛ mal rɛy lɔaacdɛ. Cɛ diɛɛri ɛŋu bä cam ruun ɔ. Cɛ diɛɛri ɛŋu bi gaat kɛ jɛ cam ruun ɔ. Ci Nyamal Cɔt Wuɔl kɛ tim. Ci jiäk kɛ Nyamal Cɔt Wuɔl jɛn ɛ jɛn muɔ̱cdɛ kɛ ji̱n ɛmɛ. Ci ciöt Nyamal Cɔt Wuɔl ca cɔal i̱ gua̱a̱dɛ. Amanɛ daap jɛ cɛ lac kä nyan diɛ yɛn yɔ̱ɔ̱r nyɛ wuɔ̱r ban ja̱l pay duɔ̱ɔ̱r. Nyamal aŋa bakɔ pa̱a̱r kɛ ji̱ mɔn ambassador. Ambassador Nyamal Cɔt aŋa bä ca̱a̱t kɛ ji̱ mɔ kä mɛn diaal te tekɛ position mɔ kä South Sudan. Kä kumɛ Upper Nile a te kɔn thi̱n aŋa bä ca̱a̱t kɛ ji̱ mɔn nya jaak. Kä ca ni ji̱ yɛn a ciek dämaar min te nɛy kɛɛl kɛ jɛ kä United States wanɛ mi la cɔal kɛ Nyabuɔm Ko̱rkɔŋ nya jaak. Nyamal bi jään ce̱tkɛ min ta lar a dit. Nyamal bi tek ce̱tkɛ mɔ cɛ dit a mɔ jɛ lar ɔ dit a ca cak a dhol a la cɔal kɛ Bulbul a nya cuatɛ. Nyamal bi jään wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö rɛn ni diaal a tɔ̱ te guɛc kɛ ji̱ tɔ̱ te moc ji̱ kɛ kuän tɔ̱. Kui̱ci te lɔaac mi lual mi a te lɔɔcdiɛn ni kɛ ji̱. Nyamal tëëkɛ mupä mi cä guic. Ɛ feeding center somewhere kä jɛn Africa mɔ. Nyiɛn ti tiɛɛn ni run dhieec ni run bäkɛli. Kuakä lɛ bo̱th ɛ gat mi duŋ tin mi ni̱nɛ. Ni ɛ mɛn cɛ tha̱a̱ŋdɛ mɛn cɛ thöp mɛn cɛ ka̱m Ramadan ɛ ka̱m jɛ kuän guɛc jɛ ci duŋ duŋ diaal ɛ guic bɔ. Mɛn cɛ ka̱m Ramadan ɛ moc kɛ kɛ kuän cuɛ mual kɛ yath piny lɛr ɛ jɛ tɛ̈th lɔaac ɛ mi duŋ tiit mi tekɛ 3 years old cuɛ mual kɛ yath piny. Kɛ ɣöö wa mi moc raan kɛ kuän wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ Kuoth i̱ bä ji̱ ka̱m mi di̱t ni jɛn kä tin diaal tin la ka̱m kɛ na. Kɛ ɣöö kuän ɛ jɛ la riɛk ɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kuän Nyajaak ɛ jɛ la riɛk ɔ. Kuän Nyamal ɛ jɛ la riɛk ɔ. Nyamal mi ku kuän survive kä gaat canni ti ɣet ti pi la nɛy ti a kuecäni ti a Nyamal kuän. Kuän ɛ number one wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ciɛ bi̱i̱ kä ciɛ wäl. Kä ciɛ gua̱a̱th tɔɔcä kä ciɛ thurbil ɛ kuän. Mi thop bi kuän ɛ käm ɛ muc raan kɛ kuän. You did the very powerful thing in the history of mankind. Nyayɔw. Nyajaak. Ce̱tkɛ mɛ ca lar kä di̱t ɛ ciɛ mɛ ca lar mɛ na bi jɛ Nyajaak, bi jɛ Nyayɔw, bi jɛ Nyamal Cuaat. Nyamal Cuaat ti kɛ solidarity kä your solidarity du bɛ rɛ mɛny kä gat can ɛ tɔ̱tɔ̱ te la yɛn ɛn ŋɔmɔ ba ji̱ kɔŋ ce̱tkɛ luaŋ. Ɛŋu ɛ wä moc ikä kɛ duɔ̱ɔ̱r, moc ikä kɛ duɔ̱ɔ̱r, moc ikä kɛ duɔ̱ɔ̱r. Thil i̱ waŋ jɔc, thil i̱ waŋ mi jiɛɛk. Nyajaak. Nyayɔw. Nyamal Cuɔt Wäl. Bä apologize kä ji̱. Kɛ ta̱a̱ Dɔkɔr Riɛk Macar. Ëë cä ji̱ kueth kɛ jɛ. Ben a la ben ŋä kä Jubɛ mɛ ci kɔn ɛ jek. A bakɛ ben mi duŋ ti ti naŋ ani na ti ram mi kua lok ri jɛ kä Nairobi cäŋ ëëdan. Ma dɔɔŋ mi thil document ni kua la luɔc jɔk kä Wulaŋ. Cua wä ni kɛl ɛmɔ kä Jubɛ cua rɔ rit. Cua ŋä naŋ kä Entebbe Airport kä Uganda. Cä dee go̱r dee jiäk ji̱ Nyajaak. Bä apologize. Kɛ ɣöö kɔn kɛn ɛ Riɛk Macar understand. Ɛ jɛn ta̱a̱ ɛ ta̱a̱ jɔɔtɔ ni kɛ 1991 ɛ jiäk ɛ ciɛ ma̱a̱ri kɔɔrɛ. Ëë la liɛl ŋa̱th dhia̱ŋ ŋa̱th kɛ mi ci dee wä lo̱k Riɛk Macar ŋa̱th kɛ liɛl lo̱c ciɛ muɔɔri na̱k kɛ ji̱. Ɛ jɛn ɛ kualɛ juɔc dhol Gaaguaŋ ɛ dan ni kä thorou. Ciö liɛl nyiman wä to̱l ni kä Makɛr Gaaguaŋ. Cɛ lac kä nyandi ŋi̱n yar nyɛ wär ban jal pay duɔr. Kɛ ciö Riɛk Macar. Kɛ ciö Riɛk Macar, ciö Riɛk Macar. Ɛ ram mi jiɛk. Jiök ɛ ciɛ man Riɛk Macar ram mi jiɛk. Kɛ Riɛk Macar nɛy ti ci jɛ ŋic la ka nyirɛ. Nyajaak. La ka nyirɛ. Ram mi ci jɛ ŋic la ka nyirɛ. Kɛn jɛ guici. Lunu a jiɛn ɛ dan di. Ci nɛ rɔ yuɔr kɔn Riɛk Macar guic nɛni ɣöö ɛmɛ jäl, ɛmɛ ca kɔn näk. Dɔ̱ŋ bi Riɛk Macar mi gua̱a̱k kui̱ nhɔk ɛlɛni bi thaak juŋ 1991. Cɛ kɔ wä pëël ɛ nyɔk Nyajaak. Cɛ kulɛ wä woc nyɛ kɛ kɛn jɛ rɔl diaal tëë kɔn ɛ jɛ tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ li̱w kɛ näk thia̱a̱r ɛ tɔ̱ pa̱ny. Jɛ rɔl diaal tëë kɔn dee ko̱r kulɛ tɛt. Kuël ɛ wä woc ni liɛl liɛl rɛy köör. Cu kuäth thi̱n ku la ɛŋu go̱o̱r Riɛk Macar ɛmɔ. Mëë jɛn i̱ kuëë wä dhɛ wä lat cuɛ kuaŋ cuɛ raa lɛ jiɔ cä ni go̱o̱r. Kɛ gat wec duel ba̱ny dɔɔr security dɛ. Nyamal ɛŋu go̱o̱r Riɛk Macar ɛmɔ. Bä apologize kä ji̱. Kɛ ɣöö cä ji̱ kueth Nyajaak. Cä ji̱ kueth Nyamal. Ambassador Nyamal Cuaat cä ji̱ kueth. Kä bä apologize kɛ kɛn yɛ diaal yɛn ji̱ kumɛ. Tin ci duɔth kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Bä apologize kɛ yɛn diaal, including the president kä Republic of South Sudan, Salva Kiir Mayardit. Ɛn ɣöö nɛy ti bikɛ luny jɔk. Ɛŋu a ɣöö ŋa̱c cɛ Riɛk Macar la na wee a pëël. Kɔn gat tëë nyiin diaal tëë kɔn kɛ ɣöö jiɛc Amɛri tëë kɔn ni kɔɔrɛ ni kɛ 91. Kɛ ɣöö mëë ta̱a̱ kɔn Riɛk Macar a kɛ 20 years old. Kɛ 1991. Now a 55 years old man. I spent 30 years behind him, bringing nothing to society duŋ Nuäärä. The disaster. Bä apology mɛ bä kam yɛn diaal yɛn ji̱ kumɛ tëë ji̱ duɔth kä Salva Kiir Mayardit tëë ci Riɛk Macar ŋic before us. Thank you, Nyajaak. Do what you are doing. And guess what? The God of creature, the God of universe is looking you very carefully. And who is Nyamal Cuɔt Wäl? Who is Nyajaak? Who is Nyamal? Who is Nyayɔw? But to direct more than anyone in Junub Sudan to serve those children. Nyamal kuän. Riet mi la cɔal kɛ kuän Nyamal mi thop yɛ ti dɛ gɔaa buɔth ɛmɛ puɔ̱nydɛ. A jɛn yɛr human being ɔ. Mɛn tɛɛrkɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n Nyayɔw ɛ buɔth. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi tɛɛrkɛ. Kɔɔth kɛ buɔth kɛn nyin ko̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi moc ji̱ raan kɛ kuän ce̱tkɛ mi la America lial liɛl nath a ŋɔthɛ kä moc ɛ kɛ kɛ kuän. Thil ram lo̱k America tääm. Ŋɔthɛ liɛl lo̱k America kɛ tin kɔn lɛ lät di jiɛk kä moc ɛ yi̱k ɛ kuän. Kɛ ɣöö kuän ɛ jɛ number one thing wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi bia maar yɛn ɛ human kɛ jɛ thilɛ mi dɔ̱diɛn mi dee yɛn maar kɛ jɛ go̱lä. Dhen wä moc raan kɛ kuän Nyayɔw. Nyajaak. Kuän ɛ kulɛ survive kä ga̱a̱rani, kä ga̱a̱rani. Nyamal ba ya̱ guɔ̱ŋ kɛ kɛ la̱r kɛ ji̱ tɛ lɔaac cäŋ kui̱c kɛn rietdɛ a gɔaa. Bi kɛn ni a guɔ̱ŋ ce̱tkɛ dho̱l ɛ tɔt dee wä ciek ëëdan guɔ̱ŋ. Kä feeding center kä somewhere in Africa. Puɔ̱nydä cu pɛn America. Kä mëë pɛn kɛ America Nyayɔw ɛŋu? Ɛ ɣöö kualɛ guic bɛ mi ɛ ley mi la cual kɛ kuän. Tiɛth mi duŋ tin mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Lɛrɛ ɛn ciek ɛmɔ mɔ kuc ilɛ tok kuän ɔ. Lɛrɛ jɛ tɛ̈th lɔaac kä guɔ̱ŋ ɛ rɔɔdɛ. Ɛ jiɛn ëë ci ben wi̱i̱dɛ pan kä jɛ mëë cä go̱r ɣöö bä Nyamal Cuɔt bä jɛ la̱t tɛ̈th lɔaac. Kɛ mɛ lätdɛ. Cu ben ɛ picture wi̱i̱dɛ. Curi curi kɛ ciek ɛmɔ mɛ jiöm gaat kuänɔ. Nyajaak thilɛ yɛ dääk yɛn ciek ɛ jiöm gaat kuänɔ. Kä jɛn guɔ̱ŋ a ba guɔ̱ŋ a ji̱ kɛn nɛnɛ Nyajaak. Ɛ jɛn guɔ̱ŋ a ba guɔ̱ŋ a ji̱ kɛn nɛnɛ. Nyamal tɛn lɔcdä. Thank you very much Nyajaak. Thank you very much. Kɛ mɛ lätdi. Kuän nɛmɛ cu jɛ mi pa̱r wec rɛy tëëkä mi moc raan kɛ kuän. Tëëkɛ bi läth mi läny bi läth ni diaal ti la Kuoth ka käm na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Puɔ̱ny kuan na wa̱a̱dɛ mɛ kä ruaadɛ. Nyajaak mi ken ni a dar kuan. Ɛ ci ji̱n a dar kä ɣöö a na luakä. Bi Kuoth da̱r a gɔaa mɔ mɛ ci Kuoth a ka̱m ji̱ mɔ mi ci Kuoth ci ka̱m ji̱ mɔ. Bɛ jɛ rɛp kä bi yieyku kɛnɛ yiey ganku bikɛ liɛp wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ solidarity. Ɛn da̱a̱n ɛn ci rialikä bi la̱t a ca kuk ji̱ kɛ tëëdɔ. But bi raar. Kä you are bottom of your heart. Thank you very much Nyamal Cuat. Ti kɛ kɛn go̱o̱p bi la̱t kɛ thoŋna kɛ thoŋna ɛn a kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ.